Ngasi ayuk pung nipanga minit ani phawa waksing gi tara ga nipani pali matungdi tara mapani palani ngasi tang taruk tha ama lising ani kun ga taru inglebak pokpa numit asi goiba rasi phul miyam da paudam jari ahan bone lokhot chaba mes rasi gi phul imung manung imateng natraga naral kaiduna angama bulaksin ngamjagani napal thadok trapadi mikok thongmadi warani saksu thoklaroi leisa pakhang yoina nusibana de chali thoni polam lei chini angangba bris rasik phul nutin pungama phawba hona jaba khuding mai pakani afaba mingchat phangjagani arang rak phangbagi nungai jai pinglabadi nuksa thiningai ni leisa pakhang yoina ngang thokpada taningani thoni polam lei chini angangba mithun rasik phul hakchang nungai ba wali leijaba loksingju phudok po wagani adubu thiba kanba nathak thongmagi wa lawrabadi ningthina thau pangani leisa pakhang yoina mai pakshagani thoni polam leinapu kismis karkara sigphul nungthen pungama phawa ojoi thak phangjagani ningan nadabana naran chakhotpada natana mikok thongani miwa thajarabadi mangjagani leisa pakhang yoina ojabata kallabadi fararoi thoni polam lay angauba seng singara sigiful asawba napul lamadi wa yamna ngangba amata yadaba numini mang thana aruba thabak pangdaba phagani miyamna pamnaba thau pangu leisa pakhang yoina khoirang nagani ingthau thoni polam lay chini angangba kanyara sigiful nungthen pungama phawba ningba thungadaba khongsa lay hakchang sukhingani mina supana sonagani thabaki paw lakani ngaingamdabadi tawgunu leisa pakhang yoina mai pakani thoni polam lei higo tulara sigful laibak thoina phaba numini ningbadumak oithokani afaba thabakta puning sangu loksing matik sana lei khanthadana miwa lawgunu leisa pakhang yoina mai paksagani thoni polam lei higo Brishra sigful mina tengbang biba sading hanthaba ngamba miyam loinaranga nuwaijaba numini karam chawrabadi ona tainaba naralda tainagani leisa pakhang yoina ningba kharadi thungani thoni polam lei sini angangba dhanura sigful khongthang khuding section daba yadaba numini thorom amata mangjin thana panganu khoirangba phathau amadi pinglabadi sokani kauganu leisa pakhang yoina ingna leithoku thoni polam lei chini angangba makara sigiful ngasi su ikai khumnabiba yengnaba ngamjabata natana lai guru nasu sanbiba numini khangba heiba khara walabasu naraldi sakhutkani leisa pakhang yoina ningjaba thungani thoni polam leinapu kismis kumbara sigiful laibo yamna phaba ningba ayamba thungadaba asa sawbagi sukana banumini leijaba loksing phudokpa ngamgani huran manadi tathi leisa pakhang yoina nungsiba phangani thoni polam lei higo aroi bone lokhachaba minara sigful nangnabagi matengna thau pangu haiba lei miyam loinabagi kanaba su hanagum lei thona phudokpa matang yamna sai pangamdaba pangani leisa pakhang yoina mai paksagani thoni polam lei angangba thoni polam sangasi sana ningjaba laida soidana baki katpiyo mahi soidana pangjagani matang asida lojare mayamda pijaba ngasi oiba rasifal punakpu khurumjari